Okay, Leit, weiter geht's beim Remaster von Shadow Man. Ja, pass auf, mir fehlen ja noch drei Seelen bis zum Levelaufstieg. Hey, da steht er vor der Haustür. Und zwar hab ich offline ein bissel rumgeschaut. Und da hab ich festgestellt, im Tempel des Feuers, da gibt's noch was zum Holen. Und da werden wir umschauen. Der Tempel des Feuers. Da ist er. Komm schon, Angsthase. Da haben wir ja bekanntermaßen das erste Tattoo gekriegt. Ja, pass auf. Dort drunten geht noch nix, gell? Dort die flüssige Lava. Aber weiter hinten geht was. Das ist mir selbstverständlich das letzte Mal nicht aufgefallen. Da waren wir wieder blind unterwegs. Pass auf. Da komm ich obi. Weg das. Pass auf, eine Opfergabe. 11 Stück haben wir. Die haben wir zuletzt erst wieder eingelöst. Ich würd mal sagen, einmal kriegen wir das noch hin. Mindestens. Was sagt denn? So, Oma. Au. Eine Opfergabe. Und ein Rindviech. Das freut mich. Du, so, meine Lady. Bist du brav? Im Moment schon noch. Die Schwestern erwachen. Geht mir nimmer. Ja, du blöde Kuh, geh doch. Die zieht den Scheitel. Von vorne nach hinten. Weg das. Au. So, die gute Frau ist fort. Schaut denn aus? Hast du Geschwister gehabt? Die Schwestern erwachen. Ja, aber hallo. Die Lady in Red. Die lästigste von alle. So, was sagt er denn? Da pocht was. Aha. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das war die Seele Nummer 69. Zwei brauch ich noch für den Aufstieg. Und da drinnen gibt's, warte mal. Insgesamt 11. Pass auf, da hinten ist nix, gell? Mal da mal. Aber hallo, Schwesterlein, wie schaut denn aus? Seid ihr grad da zum Streiten? So, da gibt's einen Schalter. Die Schwestern erwachen. Die Rindviecher erwachen. Haben wir gleich. Bin der Erlöser der Rindviecher. Bloß net uff die Schroppse schießen, gell? Au. Eine Rasur. Do herum, gibt do was? Un do komm i dann zu der Seele, jawohl. Die dunklen Seelen gehören mir. Awwer eine fehlt mer noch. Jetzt hab i 70 Stück. Dafür muss i allerdings, wart emol. Nochmol do ummi. Komm schon, Angsthase. Es gibt nämlich do noch en Blutfall. Hey, Ladies. Vorbei. Scheiß druff. Den Damen haus i einfach davor. Seht das, do sin die Blutfälle. Un do drum gibt es was. Okay. Die möcht mi umschießen. So, zwei Opfergaben. Die Seele brauch i. Pass uff, Mikey. Gib deine Seele. Jawohl. Sollt e bissel ummirasseln, ha? Die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Jawohl. Lady, das reicht. Gibt's Saures. Was Süßes. Okay, Leit, jetzt hammer den achten Level. Das heißt, jetzt kann i. Scheiße, wo muss i hin? Am besten in den Raum der Prophezeiung. Wie schaut denn aus, die ganzen Zombies? Keiner mehr do? Außer der eine. Der Lippe hat do ein ganzes Rudel gewütet. Pass uff, Energie is voll, gell? Saus mi ummi. Zum Level 8 Tor. Ja, Kumpel, komm mi gern um. Der blärt so. Mit dem unterhalt i mi net. Das Tor mit Level 8 befindt sich, wann i ummert. Denk, der do is. Nummer 9. Nummer 8. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Jetzt is die Frage, wo kumm ich do außer? Auf jeden Fall sind die Pfade der Schatten. Ja gut, hol mich do. Dort drüben liegt der alten Stätten letzte. Die Prüfungen der Gottheit zum Beweis, dass ich er bin, der die Seelen an sich nimmt. Der Shadow Man der Prophezeiung. Erprobt, bewährt und dargebracht auf dem Altar seines verfluchten Schicksals. Denn es kann nur einen geben in einer langen und begierigen Reihe der Kriegsgötter. Ich bin es. Der Beweis ist klar zu sehen. An meinem Rücken, meinen Armen und in meinen Augen. Ich bin er, der Shadow Man der Prophezeiung. Ja, Mann, die Prophezeiung folgt mir grad net. Ich mag behaupten, der Tempel kann e bissel lästig werden. Das hat er gekriegt dann, das dritte Tattoo. Oh Gott. Ich hab's. Rein kann ich in den Scheiß. Wie schaut's denn aus? Die Dame des Hauses. Die is schon wach, oder wie? Baby, dreh dich um. Bitte auf die Arschbacken. So, da wird der Schalter. Aber wir brauchen einen zweiten. Die Damen. Bitte wieder Tanz. Pass auf, Schalter. Da unten wird so e Platten. Die kann ich allerdings noch nicht zerstören. Ich hab's. Ein Level-9-Tor. Aha. Nicht vergessen. Scheiße, Schalter, Schalter. Da komm ich nicht um. Hab ich schon gehört. Jetzt schwören können, da unten ist irgendwo ein Schalter. Mei, da ist er schon. Ich schreck grad nicht. Pass auf, da haben wir, oh. Da wohnt sie erinnert. Na Baby, wollt ich nicht stören. Im Grunde bin ich grad auf der Durchreise. Und gelegentlich beim Abraumen. Aha, do simmer. Im Tempel des Grauens. Das is die Erinnerung. Hier entlang, Mikey! Pass auf, das is der Tempel des Blutes. Da kriegen mer dann die lette Tätowierung und dann kann ich in der flüssigen Lava schwimmen.